Negosiante balun la halo atividade negósiu durante vizita Papa Francisco iha Timor-Leste. Vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste durante loron tolu, loja barak mak taka, tanba loja na'in sira hakarak akompaña Papa iha dalan ninin, nune'e bele haree direta no hetan bensaun husi Papa. Maski nune'e, negosiante balu iha área Comoro kontinua loke sira-nia loja no hetan rendimentu maka'as, tanba peregrinu barak sosa bee no hahán durante hein Papa iha dalan ninin. Tanba ita simu ita-nia Amu Papa ne'e, ami tenke taka, labele loke, bainhira fila tiha mak ami foin loke. Bele hetan maibé ida-ne'e ita simu ita-nia Amu Papa be ami taka, labele loke. Se Almania sa'e mai mós ami taka. Loron tolu ne'e, ita bele dehan rendimentu sa'e uitoan. Liuliu bee ho bolaxa oan sira-ne'e de'it. Sasán sira lae, ema ladún hola. Lae, lae. Só normál de'it ba doos ida rua de'it. Só loron tolu ne'e maka kuaze dehan doos 50 resin sira-ne'e. Durante loron tolu vizita Papa Francisco iha Timor-Leste, peregrinu rihun ba rihun kompostu husi labarik ki'ik, joven, ferik no katuas, mak hein Papa iha dalan ninin sira ne'ebé Papa liu. No daudaun ne'e Papa ho nia delegasaun fila ona ba Vatikanu, hafoin termina nia viajen apostólika iha Singapura, hanesan nasaun ikus vizita Papa nian ba Ázia no Oseánia. Dilma Sujeti, GMN.